Og við haft það svona sem aðal akstur síðrátu grein og á bílnum Ráðtján Sveinn Haraldsson og Anna Guðný Guðmundsdóttir. Tíminn hjá Sveini og Önnu 10.56 á leiðinu uppbyttir og 10.15 á leiðinu nýrtir. Vantar kannski svolítið afl í þennan fyrrum austantjalds bíl. Bílnum Ráðtján Sveinn Haraldsson og Anna Guðný Guðmundsdóttir. Þetta gerist hægt og rólega. En sumir eru með til þess að hafa gaman að þessu fyrir sig og sína. Og vita það að þeir geta ekki endilega blanda sér í slag. En þau luku keppni í sjöunda sæti.